bagendererete gotigara ase omoroberi oyo okorekana ase chinsemo chia Mosocho, emeungo ya Kitutu Chache South, ekaunti ya Kisii. Nigo omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro arorokana agakomomochia omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati anene ase ogotatwara amasikani ase oyokabeire omogavana bw'ekaunti ya Kisii James Elvis Omariba Ongwae. Nonya nabo nigo Osoro anyarire gakoboria omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati Kwaneki buna ngoakana are abanyakonda chibesa chiabo ey'amaiga ya serikali kobwatoka chibesa echio, nigo atebire buna goika achie korwanera abanyakonda eri kwaneki buna ngoakanwa bare chibesa chiabo na koboria omogavana bw'ekaunti ya Kisii kone gokora are emeremo n'abanto bonsi nonye bare ase ensemo eria ya Azimio One Kenya naboigo na ensemo eria ya Kenya Kwanza. Tiga tonyore oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu buna twariganeire na Vincent Onyancha. Onteberi gaki omogavana, Kora egasi yago, tari gocha koboka maambia, kwagenda mocheri, kwabuta omonto omocheri, kwagenda kwagenda omonto buna moise oria narenge estadium, ngasoa esta nkaigwa ng'a omongwana oyio akaigwa ng'a ngosoa nde estadium inche na omo omweshimiwa, agaakera abanto esimi ng'a osoro kagosoa abwo yaani mochinga, chigari chiaye chiakwa amagena, tasoa. Na inche nkaigwa mapema buya igo nabere igo, natagete gochia kobanda ekio, ngateba inche ontieme naki inchie ase. Nkagecha kawaida buna ng'anchete ne epigipigi, baganyete chigari chiane ngasoa ekewanda, ngaikaransa bakaigwa gose ore orire rende oikaransete aaria. Riria barora ng'a ose ore ngoria oikaransete aaria, ekerogo nkareterwa, emesa egacha arwo, bagachaka kosega-sega naki togokora osoro. Nkanyora amamura ane noyo are nere around aganyete, bakaba bang'ora, bakairana. Riria bairana, oria orente ekerogo oria oria igo oria ogerete ngaeta. Orerete ekerogo omonto omosiniiri bw'emiaka ishirini na tano, gavana amobutete egasi, akamotebi ng'a, akamotebi, Momura oyo ngoyo, momura oyo nigo abutetwe egasi. Moe egasi, moe egasi, obisi ye chief whip, amagoso y'omongwana oyo ng'ina aetete tandochi asoe ng'a akwe amagena. Gochara kweri kweri. Kwani amagena aya akogorwa inche timanyeti kogora timanyeti koruta amagena bamere bane. So bono oyo eh intwe ira ngora intwe twachete kwebanga. So nomanyete inche ninche chief whip. Eh eh gose bono mongwana oyo tinkomoa egasi? Bono aye rigia chigari chiane nchire iga ang'e inye isato. Osoe egari eyemo, igo gwachakire egasi. Otigane neng'encho eyio konya otige konya gochandu, otige konya gochandu chandu igaa naye kwanza mongwana oyio korwa gwasoete egasi tanya kogoakana, erio asoete ecounty tanya goakana naende tanya komoakana, ng'a ng'a amagoso aye ng'a yaani obochara, egere momanye ng'a amagoso.